Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi-ni ɣer-wen, ass-agi-ni akka la tettwalim, voilà, d la pâte-nni n les tacos i d-xedmeɣ s les épinards, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo-agi amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Gini, acu ara xedmeɣ? Bon, atan gezmeɣ, ssardeɣ akk les épinards-agi-inu, sselq, tibidest, kul yiwen amek i s-yeqqar. Gezmeɣ-tt irkelli, acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ, c'est juste ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Hata, akka tettwalim, hata. Voilà, ad s-xedmeɣ akkagi zzit. Balakut, sselq iberru-d i waman, ur s-ttarraɣ aman, ur s-ttarraɣ acemmek. Voilà, wagi atan yeqqim akkenni. Ad s-xedmeɣ aɣummu, ad t-rreɣ ad yeww. C'est juste kan ad s-xedmeɣ times tamecṭiṭuḥt, ad yeww s leɛqel-is. Dagini sɛiɣ le blanc de poulet. Gezmeɣ-t irkelli, ad s-xedmeɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n la moutarde. Bien sûr, ur tettuɣ ara ad zwareɣ di lmelḥ, neɣ ma ulac ad tettuɣ lemleḥ. Voilà. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkuri. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Ciṭ n, isem-is n skenjbir. Voilà, yeɛni d wid n le poulet. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkurkuma. D ayagini ara s-xedmeɣ, ur s-rennuɣ acemmek nniḍen. Tura dagini, win yebɣan ad yernu yakk ayen nniḍen, akk ayen ixeddem i le poulet, maɛlic, nekkini ad baziɣ kan akka ɣef wagi lɛumiyya. Voilà. Yeɛni xedmeɣ akkagi, ad t-ǧǧeɣ akka ciṭuḥ, ad t-mélangiɣ akk. Voilà, dagini ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n zzit kan. Voilà, ccɣel d cwiya, i bɣiɣ ad yi-d-yecwi. Voilà. Sengreɣ akk ddunit. Voilà. Voilà, ad t-ǧǧeɣ akkagi de côté, mazal ur t-ssewwayeɣ ara wagi tura. Ad t-ǧǧeɣ alamma qliɣ lbaṭaṭa, ad nexdem, isem-is, ad nexdem la pâte-nni, la pâte-nni les tacos. Voilà, ad t-ǧǧeɣ wagi de côté. Ihi, dagini, i la pâte-nni, acu ara xedmeɣ? Ṭṭfeɣ dagini 500 grammes n lfarina. Ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ kan akka n lemleḥ, akka ala tettwalim. Ad s-rnuɣ, sɛiɣ nnefs tpakit n la levure chimique, nnefs kan i yellan dagini. D ayagini ara s-xedmeɣ, ad s-rnuɣ nnefs n lkas n zzit, nnefs. Nniṣf, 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 nniṣf. Ad t-skecmeɣ yakk akkagi bien. Et voilà, ata xedmeɣ-as-t-id, skecmeɣ-t-id. Dagi ad t-semlileɣ s waman. C'est juste kan la pâte ilaq ad tili teṭṭef iman-is. Voilà, ad tt-id-jemɛeɣ yakk. Et voilà, ata. Dagi tura ad tt-id-serseɣ ay axir. Akken i wen-qqareɣ toujours, la pâte, lfarina, toujours tettmanṭaḍ. Ad nessiɣ. Voilà, ad ssiɣ, ad tt-ḍeggreɣ akka deg ciṭṭuḥ. Wa amek txeddem, parce que ilaq ad tili teqqur ciṭṭuḥ. Voilà, semlaleɣ-tt-id yakk, herkeɣ-tt ciṭṭuḥ. Ilaq ad tt-ǧǧeɣ ad ters, ad tt-skecmeɣ kan akka, ad tt-rreɣ kan akka daxel tpuciṭ, ad teqqim ciṭṭuḥ, akken un quart d'heure yelhan kan, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Voilà. Iɛum-as lxir, yesteɛfa. Voilà. Mi ara yesteɛfu akkagi, yettuɣal ma yackit. Ad tent-qerṣeɣ, ad tent-qerṣeɣ irkelli. Voilà, ad tent-nexdem akk akka. Voilà, ad tent-neqɛed bac akken ad ɣ-ṭṭfent, ad qeɛdent. Tura akkagi ad tent-ǧǧeɣ ad rsent ciṭṭuḥ diɣ akken i waḥed nnefṣ n ssaɛa. Le temps yakk deg wacu ad d-heggiɣ akk ayen ilaqen. Walit tura sselq-nni, hata, akka yeswa, yewwa yakk deg waman-is, walit, hata. Walit, d netta i d-ifkan wagini, bɣiɣ ad s-ten-ǧǧeɣ wigini. Si leɛḍil ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n ticcert. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n lkemmun. Ḥemmleɣ s lkemmun. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ cwi lemleḥ, ḥadarut, parce que sselq iberru-d i lemleḥ. Walit acḥal ara s-xedmeɣ, ha. C'est juste taqamumt kan akkagini, tɣenǧawt. Voilà. Akkagi tura, voilà, ad t-rreɣ diɣ, ad ikemmel, ad ibbuk bien, tebbuk deg-s ticcert-agi-nni. Et voilà, dagini ad s-xedmeɣ lfarina, bien sûr, s lfarina, bac ur ɣ-ittenṭaḍ ara. Voilà, ad ten-id-tɛeddi. Xedmeɣ-d déjà yakan la vidéo-yagini, ass-agi kan d aɛawed kan ara s-id-ttɛawadeɣ. Et voilà, ha-t-a. Ad tt-kkseɣ, ad tt-rreɣ ad teww. Voilà, ha-t-a. Mi tewwa deg, mačči mi tewwa, ur tt-nettaǧǧa ara ad d-izwiɣ. Voilà. Voilà, dagini, walit. Wagini ssewweɣ le poulet-nni. Ha-t-an. Ssewweɣ-t kan, ur s-xdimeɣ akken kan. I s-rriɣ kan di tmeqlit-nni, ceɛleɣ-as kan akken twalam. Dagini d les épinards-nni. Voilà. Dagi d lefromaj, dagi ddmeɣ-d snat tmellalin. Dagini d lbaṭaṭa i d-qliɣ. Ha-tt-a, qliɣ-tt-id. Dagini tura acu ara xedmeɣ? Dagi lbaṭaṭa-yagini, lbaṭaṭa-yagi ad xedmeɣ kan ciṭuḥ n le poulet ar dagi, parce que mazal ad xedmeɣ taqrust nniḍen. Llan arraw-iw, llan wid ur nsett ara les épinards. Safi. Voilà, ad d-semlileɣ ɣer dagi akka. Walit amek i d-semlileɣ kullec. Voilà, dagi ad ṭṭfeɣ timellalin-nni, ad tent-rwiɣ. Ad tent-rwiɣ mliḥ. Ur s-xeddmeɣ acemmek. Ni les épices, ni acemmek, acemmek. Tagi. Et voilà. Ad t-id-smareɣ akk akka. S tagi tusma taɣenǧawt-agi qqareɣ-as tameccaḥt, attah. Kullec ad t-id-meccaḥ. Après, ad s-rnuɣ lefromaj. Bon, lefromaj diɣ ur s-t-xeddmeɣ ara yerkelli wagini, ad d-ǧǧeɣ. Neɣ ad s-t-xedmeɣ yerkelli. Voilà. Ad d-rnuɣ ad d-rrapiɣ. Voilà, ad t-mélangiɣ yakk, yakk wagini, akken iwata lḥal. Voilà, dagini tura teḥma, teḥma tḍajint-agi-inu. D taḍajint neɣ timeqlit, kif kif. Ad d-neṭṭef yiwen di les tacos-nni, ha-ten-ad. Am i wen-nniɣ, balak anda n-tessewwayem mliḥ. Ad d-neṭṭef yiwen akka. Voilà, ad t-nqeɛɛed akk akka. Mais c'est juste ḥader ad tettum, ad s-necɛel i lgaz kan s leɛqel. Voilà, ad t-id-semmareɣ akka. Ad tesmar mačči yerkelli dɣa, d kenwi ara iẓerren acḥal ara tesmirem, ɛla ḥsab n wamek kan teqrist-agi-nni, ad tefk kan am teqrist. Voilà, ad tt-id-qeɛɛdeɣ akk. Et voilà, ad d-rnuɣ wayeḍ sufella, icebba-yi-d Rebbi wagi mecṭuḥ, ad d-beddleɣ wayeḍ. Voilà, ha-t-a, beddleɣ-d ameqqran. Voilà, ad s-ntekki akka. Ha-t-a. Ima. Ad tt-serseɣ ɣef lgaz, ad yi-d-, mi nniɣ-awen ceɛlet-as times tamecṭiṭuḥt kan. Voilà, ha-t-a. Ha-tt-an akka tettwalim. Walit timest amek i ceɛleɣ. Nniɣ-awen timest ad s-necɛel kan s leɛqel. Voilà, mi yi-d-tewwa deg yiwet lǧiha ad tt-id-neqleb. Dagini, win akken i yi-d-yeggran di tagi yesɛan les épinards. Voilà, ad ṭṭfeɣ akkagini. Sɛiɣ les moules-agi, ad ten-id-gezmeɣ akka. Ur ken-ɛniɣ s unegzum. Voilà, c'est juste ad xedmeɣ akka, ad sen-ṭṭfeɣ timqessin. Iqerḥ-iyi ufettus win i d-gezmeɣ akka. Ncallah kan ad yi-d-ffɣen, normalement ad yi-d-ffɣen rebɛa, bac kan ad d-ssufɣeɣ sin. Ha-t-a. Voilà. Ha-t-a. Ad ten-id-kkseɣ, ad ten-id-gezmeɣ s tmeqsin, maɛlic. Ma tekkayeɣ akkagi, iqerḥ-iyi yiri-yagini. Ha-t-a, yani ad d-kksen, mais non. Voilà, ad ten-id-gezmeɣ akka. Wali amek i d-teffeɣ. Ha-tt-a, walit-tt. Tura ad tt-id-gezmeɣ zdat-nwen ad tt-twalim. C'est juste kan bɣiɣ ad yi-d-twalim amek ara d-xedmeɣ timecṭaḥ-nni, tigini. Walit tigini amek ara s-t-xedmeɣ. Bon, ad tent-zwareɣ akka, ad s-zwareɣ yiwet. Akka, ad s-smareɣ la pâte. Parce que ilaq ad ddmeɣ timeqlit tihenna, netta teḥma, ugadeɣ i xeddmeɣ. Voilà, ddmeɣ-tt-id, ha-t-a, ad xedmeɣ akka le moule-agi-ni. Yani sɛiɣ sin. Voilà, ha-t-a, ad rnuɣ wayeḍ akka. Voilà. Voilà, ad ten-ččareɣ. Kif kif, ad t-ččareɣ akkagini. Après, ad s-rnuɣ tayeḍ sufella. Et voilà, mi tewwa yiwet lǧiha-agi, ad teqleb ɣef lǧiha nniḍen. Et voilà, ad wwent si leɛḍil tihi, d nekkni tura. Voilà, ad nbazi kan nekkni tura ɣef tagini, ad tt-id-gezmeɣ. Ad nruḥ kan s leɛqel. Voilà. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ. Ha-t-a, walit-tt-id ar daxel-agi yakk amek i d-iffeɣ winna. D abeddel n lmakla. Aha. Vraiment, nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Yeckit. Voilà, nekkini ad yi-d-kemmlen wihid nniḍen. L'essentiel nekk xedmeɣ-awen tagini, ta timecṭaḥ ihenna s leɛqel-nsent kan ara d-wwent. Ha-t-a. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi. Ǧǧiɣ-ken di lehna.